Mak Pono tu ado kelebihan. Ah, apo kelebihan tu? Bisa meniru suaro-suaro binatang yang ado di dunia. Onde iyo tu. Suaro apo nan katuju? Anjiang bisa? Suaro anjiang? Tadi anjiang dak? Ado. Kini anak anjiang, apak anjiang bisa niru? Suaro Apak anjiang. Apak anjiang bisa? Apak tes. Ya. Anjiang. Oh, tu panjang. Anak anjiang. Anjiang. Itu anak anjiang minta honor. Oh, tu. Anjiang bencong. Anjiang bencong. Amak anjiang. Amak anjiang. Oh. Anjiang bencong sajo. Oh, betul. Anjiang bencong tahu? Ah. Ado celek. Ah. Anjiang baralek, bah. Ya. Tapak tangan, tapak Pono, Cek. Eh, Bah, Mak Pono. Bah. Bah, Bu. Bah, ko jauah-jauah ko. Didatangkan dari Thailand. Dari Solok ke Thailand, Thailand kemari ke Padang. Ah, bayangkanlah. Bukan, ambo dari Malaysia. Dari Malaysia. Dari Malaysia. Oh, dari Malaysia, Pak Cik, ya? Saya Malaysia. Oh, Malaysia. Di mana Malaysia? Saya Malaysia di Johor. Oh, Johor. Johor dekat asar sebelum maghrib. Oh, kat mana Johornya tu? Kuching, Kuching. Kuching. Kucing sebelum tikus. Oh, kucing sebelum tikus, iyalah. Ini tikus ya? Ini, iya, Bang. Anak ambo baduo, eh, anak ambo balimo, jadi Balimo. Perkenalan anak ambo balimo urang. Tadi urang tanyo di kadai, Mak Pono lah urang anak, anak ambo balimo. Balimo. Amaknyo bara? Anaknyo 159. Amaknyo. 159, nyo 160, cakik, ambo cakik tadi malam tingga surang. 169, anak limo. Nyo salabihnyo mandua. Oh, gitu. Kan jaleh kan gitu kan. Jadi anak ambo nan limo nan iduik, nan partamo namonyo Sasa, nan kaduo Rara, nan katigo Wawa, nan kaampek Koko, nan kalimo Totok. Jadi kan limo sakali limo langsung pulang. Sakotok, tibo. Jadi ndak payah-payah ndak, ndak pandai main bocah ciek ndak, Mak Pono. Ah, iyo. Iko anak ambo nan paling tuo tibo. Ah, mak, beko tibo. Oh, ikonyo. Paling tuo. Oh, kemana? Baa tu? Deh, lah panjang jangguik ya. Lah bau-bau lah. Iko gara-gara indak vaksin. Oh, vaksin. Ko anak ambo paling ketek. Iko anak tiri ambo, namonyo Pika. Pika. Pitih kalua. Iyo, iyo. Ah, nan bini partamo sia namo, Mak Pono? Nan bini partamo namonyo Elma. Elma. Ado artinyo. Ah, tu. Engkau lahir lampu mati. Dia kagak hitam saketek. Oh, itu. Ado halusnyo, ya. Nan kaduo namonyo Dewi. Dewi, ah, sikit. Dulu engkau lahir di kandang jawi. Oh, itu. Ciek lai. Tigo baru, ah, tigo jiko. Ah, nan ciek lai namonyo sia? Ratani. Ratani. Ratini. Ratini, ya. Ah, tu. Ratini, dasar malarat kamu kini. Iya. Ah, nan ampek limo dosa lai disabuik lai, beko sajo di balakang pentas. Ah, rumah awak tibo-tibo cerai. Di, sudah hamil kan? Sudah mangandung. Di, tibo-tibo. Tu tibo-tibo tu. Tu baa lah ni, Mak Pono? Nyo kamari tu ado tujuan sabananyo. Minta pitih. Jaleh ko pereng tak pitih jo. Eh, iyo. Ni ko iyo lo, Mak. Jadi, siko, Mak. Kan langsung dibuko dibawa oleh kambiang. Iya. Kepala kambiang. Ado pantun centoni bajilbab tangah tu. Jilbab, Mak. Rami urang di Singkarak, rami nan sadang pukua 1. Onde, onde. Mancaliak uni tu mamacik anak, saraso kito di posyandu. Nomor 6, silakan masuk, Bu. Alah. Ah, lah. Lah, lah. Cik tu lah. Ba, ado leh. Silakan. Oh, cik lewat. Ya, cik lai. Ah. Oke. Tolong, Mas Taron, Roni. Ini operator sini. Operator situ. Iya. Terima kasih kepada Operator lambek dia lu lagi makan ya, Mak. Oh, iya, iya. Yo. Iya. Terima kasih, tepuk tangan dulu untuk ini kita penonton. Iya, iya. Tepuk tangan. Agak berias deh, ah.